Markachirinaka, Federación de Campesinos Tupac Katari La Paz markata gobierno tuqina yanapt'äwipampixa lurayaskiwa pä jach'a mercado qhatunaka khaysa Altupata markara. Niyawa mercado campesino Villa Tunari ukaxa tukt'ayatäkaraki, ukhamasti akaxa entrega ukhamawa lurasiwayxarakini, jutiri paya urunaka saraqkana aka agosto phaxsita. Ukatawa nayraqataru akaxa entregatäxarakini, yaqha mercado Santa Rosa, ukax lurasiskiw khaysa Altupata markana. Ukhamaw yatiwix uksa tuqita purt'aniraki. Federación Departamental de Campesinos Tupac Katari La Paz markanxa irnaqt'awayapxarakiwa paya mercados lurt'ayasiñapataki Altupata markanxa. Kawkharutixa achuwinaka purt'ayanipkani 20 provincianakata yapumpi uywampi jakasiri markachirinakaxa. Mercado Villa Tunari ukasti jutiri 2 de agosto ukuruwa luqtasiwayxarakini. Este mercado, sañasaw, hermanos, no es para los comerciantes, ¿no? Es para los productores, hermanos. Khiti kullaka jila puquyki achunakxa, uraqina, ukat apst'anwaya, a veces intermediarionakax katuqapxi, ukat mä juk'amp karur aljapxi, janiw ukatakikiti, sino este mercado es de productor al consumidor. Jall ukhamaw uka uñchantawix, ¿no? Maysa tuqitxa, David Quispe, Federación tuqina chikancht'asirix qhanañcht'awayarakiwa, mä proyecto de ley ukanakawa wakt'ayatarakini mercados tuqinakatakixa sasina. Estamos tramitando mä ley, nanakaxa kunkanchayasipktxa, kunati a la Federación Departamental Tupac Katari Bartolina Sisa ukan sutipar pasxpan aka paypach mercado. Jall ukaw kunkanchayaskix, hermanos, ¿no? Reglamento interno aka amtäwinakasti sumanjamarakiwa aruskipt'atani provinciana irpirinakapampixa, kawkhanakarusa sapa provincianakaxa utt'ayasipxani aljañanakxa taqi ukanakata. Para administrar esos dos mercados tiene que haber un estatuto y su reglamento. Entonces, ¿quiénes van a administrar? Claro, la cabeza es la Federación Departamental Tupac Katari Bartolina Sisa, pero administración utjañapaw yaqha, ¿no? Kunjamas, porque utjaniw ukanxa, mäk'itu manteninakax qullqi mantawix utjaniwa en tema de garajes, en serenos, toda la administración del mercado, ¿no? Entonces, uka uñakipt'atäniwa seguramente aka Congreso Departamental, ukay kunjams kunkanchayarakchin, ¿no?